Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban saritu, hari Minggu, 14 hari bulan 9 2025, begulai enggau aku Kelvin Dian. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Bala nembiak Sarawak ngayan ke diri udah landik, berani, berkenang ke perkara ti besai. Tu nyengkaum perkara dadah, atur nyadi ketuai, pemansang mensia serta pengelantang mensia mayuh. Menteri Nembiak Lumba Ngau Pemansang Orang Dagang Sarawak, Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah, madahka tu ngayan ke bala nembiak di menua Sarawak nemu tanggung pengawa diri ba mensia mayuh, negeri serta menua Malaysia. Perkara tu tau dipeda ba program berjalai bertemu orang biak Kembara Jom 2.0 Zon Borneo. Jadi ini jauh menunjukkan bahawa perasaan they care for masyarakat, society dan juga negeri dan negara lebih telah meningkat dan lebih diberi penekanan daripada masalah diri sendiri. Ya, ya. Ini trend yang bagus. Ia berjaku ngagai bala pemerintah udah kejadi programnya baru makannya nyala ladong pakan. Berbanganya penemu ke diuliah ke Ari Bala Nembiak Sarawak senentang program Kembara Jom 2.0 Zon Borneo dekat nyadi ke lalau lebuh ngelanggur atur pemansang Nembiak Menua Kedudi Arila. Sapit Menteri Nembiak Ngau Lumba Adam Adli Abdul Halim madah ke programnya ke sekali itu berat agi ke pemanah perkara ke ditempuh bala nembiak tu lalu ukai pemayuh orang tinggal ya. Tapi kalau kita tengok daripada tahun lepas 25,000 orang peserta. Selalunya by instinct orang akan cakap gandakanlah jadi 50,000. Tapi kita reverse. Kita tak mau lihat pada kuantiti semata-mata, kita mau kualiti. Kita nak supaya ada pengalaman yang lebih imersif, interaksi yang lebih genuine. Kira 900 ikut orang kenyeng kaum bala nembiak ngau orang mayuh ba endurnya bisi ngau randau pa program tu. Yang megak madahka bala nembiak Sarawak ke diatu ngerikut pengelantang barundiang ngau perkara rama ti majak nambah ianya 70%. Kala itu endang antara ti pemadu tinggi di menua Malaysia ti nyadi ke lalau ngagai menua bukai. Pawak penerit adat ba Upis Pemansiak Jenayah Narkotik JSJN Sarawak dikarap ke dekat uliah nyulut agi. Tunang berpun ari 4 buah kereta four wheel ke diberi perintah Sarawak ngagai upisnya. Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak ngau Pengelantang Raban Bangsa Dato Sri Fatimah Abdullah madah ke Kepala JSJN Sarawak enangnya dicermin ke Komiti Teknikal Penerit Adat Penyalah Dadah ngau Substance ke dipegai Palan Sehenti tinagang kes dadah ngau utai tisbaka ngau dadah di menua tu. Nya alai kereta ke baru tu dekat ngenyamai ke operasi oleh dipecalai ke ngau lancar, mujur serta ngasi. Tu lebih lagi ngau gaya rampak menua Sarawak ti besai mar di tengah serta bisi kandang endur menua ulu ti mar di lawak. Pengawal nyerah ke kereta tu endang berguna amai, kena nyukung atur ngurang ke dadah yang yang ngetu serta nyekat penamak dadah ngau utai ti sebaka ngau dadah di Sarawak. JSJN Sarawak megak ngemeran ke pengawal ngurang ke peminta ba dadah ianya pengawal ti diperjalai ke ngena cara program Jaku Lalau, licah serta kerja samarat ngau raban bangsa, sekolah, agensi perintah ngau raban ti ngenyuman ke diri ari dadah. Cerita lama menua, mayang nguliah ke merdeka endang patut diperbasa nembiak rebak baru. Sida tu megak nak tahu nak bertati ke semangat taluk ke menua yang yang nak cara berbasa, ngawak bersawup, lurus hati serta siru ke pangan diri. Kaban Konsil Negeri Sitak Talan Usan, Datuk Dennis Ngau madah ke nembiak rebak baru patut nemu pemesai guna nangkan semangat sayau ke menua ngau bangsa tajapan sida nangasai ke pemedis ti ditempuh bala pujang berani ke dulu menyak mayang nguliah ke merdeka. Penyerakut megak patut sama ditanka dikena nyeliah ke penyaruk ti tau nekur pemasang kelebih agi ba menua pesisir. Ia berjaku lebuh ke berjadi program jiwa komuniti badani Hari Penggerai Raban Bangsa berserimbai ngau pengerami ngintu Hari Kebangsaan ngau Hari Malaysia Tikas Konsil Negeri Talan Usan di Miri. Mayu bengkah pengawak bisi diatur semanjai program tu yang kaum senam robik berjalai berbala mayu, kereta berias, pekit pakaian mayu curak serta penerang senentang pengerai. Pelajar tumu ke nembiak mit nang ukai semina berat ke perkara pelajar aja, tang ia patut nyerangkum perkara pemansang pendiau, perkara rama, ulah ngau pengarap dalam ati. Semua perkara tu dibantai ke bekerja jurai pengelandik nyadi apa indai nembiak Tabika Taska Permata Kemas Bintulu. Kaban Konsil Negeri Sitak Tanjung Batu, Johnny Pang, madah ke pengawak ngatu kerja jurai tu nang berguna amai dikena degap ke tanggung pengawak apa indai nembiak ngau sidak ke nyadi penyaga nembiak ternyadi ke punggu pemansang nembiak mit ti agi biak umur. Melalui bengkel seperti ini, saya percaya ibu bapa mendapat ilmu dan kemahiran baru yang boleh diamalkan dalam mendidik anak-anak di rumah. Pendekatan ke ibu bapa yang positif akan melahirkan generasi muda yang berdisiplin, berkeyakinan dan bersedia menghadapi cabaran dunia moden. Ia bercakup bab pengalami nutup kerja jurainya di Bintulu. Johnny Mega madah ke Perintah Sarawak nang berbendar dekat ngangkat ke pelajar tumu ke nembiak miat. Tunang dikena nentu ke bola nembiaknya tulis ke peluang belajar di mana setipak ngau julu ati tidak nempak raban bangsa di lantang serta maju. Perkara pelajar nang kunci pemansang ukai semina badiri empu aja tang maga mensia mayuh kebukai. Kaban Komiti Majlis Bandaraya Miri, Kaunselor Leslie Lau, madah ke nengah program pelajar Gerempung Kayan Sarawak Pampang Miri, dia pengakun ati bala nembiak dekat uliah di Peransang. Perkara tu dikenatai ke lebuh ngembuan runding tigerai serta meransang cara berunding ti betul lebuh kedekat mujur. Programnya megak meri bantu moral serta peransang ngagai bala nembiak lebuh ngatur cara belajar ti ngasi serta lantang kelimpah ari ngangkat ke pemerti ati senentang pemesai guna pelajar ti mai penghidup ti meruan kedudi hari la. Ia berjaku lebuh ke berjadi programnya di Miri yang nyangari ke Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang Dato' Sebastian Ting Chiu Yu. Pelajarnya ti berambai ke jaku pelajar pelasar pemansang diguluk kira 200 ikut nembiak ari raban bangsa Kayan ke berumur 15 hingga 18 tahun lalu disepulang apai indai sida. Duit RM85,000 udah diungkup ke Perintah Sarawak dikena ngagak rumah baru ke Zakri Zainar ti dituntung rumah rubuh ba Kampung Bakol, Limbang pun bulan tu tadi. Sapit Menteri Industri Barang Pemakai Komuniti ngau Pemansang Wilayah Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madah ke rumahnya dekat belabuh digagak dalam tahun baru. Upis Pengintu Pengelantang Mega ngenatai ke bantu duit RM15,000 kelimpah hari RM5,000 ngau bantu barang pemakai hari tabung Baitumar Sarawak. Dan juga NGO, persatuan-persatuan lain termasuk parti politik lah membantu. Kita bersimpati di atas kejadian yang berlaku. Ini kita akan jabatan pejabat residen akan membuat laporan kepada Jawatankuasa Bencana. Kaban Konsil Negeri Sita Bukit Kotanya berandau dengan pemerintah lebuh ke Ngabah Sakri ba Kampung Bakol, Limbang. Ba penusah kenyadi urung pukul 5.30 minit lemai 6 hari bulan 9-nya, dia Zakri ngau sidak sepintu bilik nadai agi endur diau udah bekau rumah sidak rubuh kedega hujan tinang ngetu tengujung ke air majak niki lalu ngerusak tanah ngelingi rumah ya. Maya penusah tu nyadi sidak nadai di rumah. Agi kes ngelakar beranak ke pukuk ngena online di Miri. Sekali tu, siku orang dagang udah rugi lebih setengah juta ringgit. Kepala Polis bagi Menua Miri, SCP Muhammad Farhan Lee Abdullah, netap ke bagi perkara pemansik jenayah komersial bisa nerima report kena ke hari 5 tu tadi, hari siku lelaki ke berumur 50 tahun. Lelaki tu tertarik hati mendak iklan beranak ke saham bermedia sosial dalam pun bulan 6 tu tadi, lalu ngigak siku orang tindak dikelala. Mangsa udahnya dipinta beranak ke modal dalam skim ke dikumbai Chef IMV, tinyedia ke bayar untung ngau jampat. Tajapia udah bekal lebih RM570,000 dikirim ke ia nyadi ke pukuk mangsa nadai nerima untung disemayaka. Orang tengelakar tu majak ngasuh mangsa meri bayar tambah dikenang luar ke untung. Kes ditasat nitihka Seksyen 420 Kanun Keseksaan ti ngeletak ukum jil entara satu ngagai 10 taun, ukum lunsin sereta ukum mata duit enti ditemu salah. Mensia mayuh ti nemu senentang pekara tu dipinta bepadah ngagai Bilik Gerakan IPD Miri ba lumur 085 433 400 tauka balai polis ti semak. Polis mega ngelalau mensia mayuh ngau jaku minta sida bejimat ngau pengawa beranak ke puku duit ba online ti nyediaka untung ti besai dalam tempoh pandak. Program Sarawak Aktif Tikas bagi Menua Sibu 2025 dipasuk lebih 1,500 ikut orang. Residen bagi Menua Sibu, Abang Muhammad Pokan Abang Budiman, madahka program ke diatur Perintah Sarawak tu nang berguna benar lebuh ngelaku ke gaya penghidup ti pengerai serta regas kelimpah ari nagam pemanah kaum mensia mayuh. Ia bukan saja platform untuk beriradah, malah menyemarakkan lagi semangat perpaduan dan kebersamaan di antara kita. Ia berjaku berpengawak berjadi programnya pada dataran Tun Tuanku Bujang Sibu. Mayuh bengkah pengawak bisi diatur semanjai 2 hari pengeraminya ti berengkah kemari nyentuk ke saritu. Tu nyengkaum pekit bebatak tali, strongman, pelanda I Love Malaysia Fun Run serta Zumba. Kelimpah ari nya mega, orang dagang ba endurnya mega bisi peluang ngau program berjuar ke dikumbai Car Boot Sale ti diatur nyentuk ke pukul 10 malam. Kalai pengawaknya dikemata ke Komiti Pemansang Orang Dagang Bagi Menua MPUB Sibu. Abang Muhammad Pokan madah ke orang dagang ti ngau programnya ukai semina deka mai pengelantang batang tubuh ngau rundia mensia mayuh tang mega mantu nyungkek penatai pemisi ba endurnya. Yang ngasai ngau sukong ari semua dia Sarawak Aktif deka majak nyadi pengerami niting tahun ti meruan dianti di Sibu. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban ke pagi tu, Malaysia Berdani Rakyat Disantuni. Ngau tu aku Kevin Dian, madah ke diri mupuk dulu. Pal palia lepa lepu pelanduk besai akal tekura kena tipu. Pal palia lepa lepu pelanduk besai akal tekura kena tipu. Palia lepa lepu. Palia lepa lepu.